Hola, ¿cómo están? Tengan ustedes muy buenos días. A ver, señorakuna, wiraqochakuna, allillanchu ñuqanchik kaypiñataq yapamanta kutiramunchik kunan p'unchawqa ruwasunchik runasimimanta el cuerpo humano. Aquí está runaq kurkun, cuerpo humano. A ver, ñuqanchis kunan umanchismanta rimasunchik, umanchismanta parlasunchik, imakunas umapi kashan. Todos de la cabeza vamos a hablar el día de hoy, ¿no? Por ejemplo, ahí tenemos uma tullu, ¿no? Todo vamos a hablar de la cabeza. Uma. A ver, uma tullu, ¿no es cierto? Uma tullu. ¿Qué cosa es uma tullu? Uma tullu, o sea, es los huesos de la cabeza. Uma tullu. ¿Chaymantari? ¿No? Chaymantari? Imakunata kasqa ñusqhu. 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 Imataq ñusqhu? A ver, es el seso, pero el seso, ¿no es cierto? ¿Ah? Seso, uma tullu. Esto es hueso de la cabeza. Chaymanta imakunata umanchispa imakuna, a ver, ñawi, ¿no es cierto? Ñawi es el ojo. Ojo. Chaymanta imakunata kaysan. ¿Ah? Ñawi ruru, ñawi ruru. Ñawi ruru, ¿no es cierto? Imatqa ñawi rurupas kasharayki. Chaymanta imataq, a ver, qhichifra. Qhichifra. Imataq qhichifra? Qhichifra kaypi ñawpari kashan, riki. Chaymantari imataq, imakunataq kashan, a ver, ninri. Ninri es la oreja, ¿no es cierto? Oreja, riki. Chaymantari imataq, a ver, uya. Uyari imataq, uya es la cara, ¿no? Uya tullu. Uya tullu son los pómulos, ¿no es cierto? Riki, chaymanta simi. Simi, ¿qué cosa es? La boca. Boca, ¿no es cierto? Chaymanta imakunata kashan, a ver, ninri chaymanta kashan, na. Chaymanta kashan, na. Imakunata kashan. Chaymanta kashan kiru. Kiru son los dientes. Waqsa kiru, leche kiru, chaymantari, ima imanari kan kiru, riki. Qara. Qara. Imataq qarari? Son los la piel, ¿no es cierto? Chaymanta imakuna kashan, a ver, qallu. Qallu es la lengua. Qallunchik chaymantari jeta. Jeta, labio inferior, wirp'a. Wirp'arimataq labio superior, rik. Aqnariki. Chaymanta imakunata kanqa, a ver, umanchispi imakuna kan waqu. Waqu, es la quijada, ¿no es cierto? Quijada. Chaymantari sunkha. Sunkhari imataq son las barbas, ¿no es cierto? Ah, riki sunkha. Chaymantari imakuna, a ver, imakunataq kan nampu umanchispi kashan na mat'i, riki. Mat'i. Mat'i en sí que la frente, es la frente, ¿no es cierto? Anchaykuna kashan, imaymana kan umanchispi kan, riki, ¿no es cierto? Aqnaya. Chaymantari imakunataq kan, a ver. Kashan chaymanta na qhuña. Qhuña, es el moco, ¿no es cierto? Qhuña. Chaymanta imataq kan thuqay. Thuqay es la saliva, ¿no es cierto? Chaymanta imakuna kan umanchispi, imakunataq kan wiqi. Wiqi es lágrimas, ¿no es cierto? Wiqi, lágrima. Chaymanta, a ver. Q'utu, ankunkapari q'utu, hap'irukurki ankaypipas, ankaypis q'utu. ¿Qué cosa es q'utu? Es el bocio. Chaymanta imakunataq kan, a ver. Umaqara. ¿Qué cosa? Umaqara es el cuero cabelludo, ¿no es cierto? El cuero cabelludo es umaqara. Chaymantari imakunataq, a ver, a ver. Chaymanta kan ch'uqni. Ch'uqni, imataq ch'uqni, las legañas. Todo eso nosotros tenemos que aprender. Por ejemplo, ¿no? Hay otros quechólogos que son, entonces se les pregunta estos ch'uqni, chaymanta wiqikuna, chaykuna mana pipas contestawanchis, mana pipas kutichiwanchischu. Chaynallataq kashariki napi en internet. En internet hay palabras, pero sin embargo estas palabras importantes de la cabeza no hay. Chaymi ñuqanchis kayta ruwashanchis, qankunapaq wawqiykuna yachanaykichispaq, ¿no es cierto? Chaymanta imakunataq kan umanchispa, imakuna kan, imakunataq kan, a ver, umanchispa, a ver. Yanañawi. Yanañawi, ojos negros. Qhusiñawi. Qhusiñawi. Qhusiñawi, ojos azules, ¿no es cierto? Aqna waqaykuna, ¿no es cierto? Chaymanta imakunataq, a ver. Ningre wira, ningre wira, ningre wira es el cerumen, ¿no es cierto? Aqna chaymanta imakunataq, a ver, imakunataq kan. Chaymanta imataq, a ver, kan tonqori. Tonqori imataq wawqinchis qankunapaq, a ver, ¿qué cosa es? ¿No? Tonqorinchis kanrik, kaypi tonqori kan, chaymanta kaq na kantaq malq'atipas kantaq. Malq'ati, ¿no es cierto? Laringe, ¿no? Laringe es el tonqori. Chay na kaymanta hatun na q'apamanta rishan ukhuman anchay sutin tonqori, laringe. Y faringe es el malq'ati. Chay malq'atita riki mikhuna haykunriki tonqoritataq riki lluqsimun riki na wayra. Ha? Nanfan pulmonesmanta. Aqna malq'ati. Eso se llama faringe. Aqna waqaykuna panaykuna imaymana kashan umanchispa riki imaymana kashan. Chaymantari imakunata faltashan imakunata faltawashan saber imakuna an much'u much'u. Mucho es la nuca, ¿no es cierto? Nuca. Cunca, el cuello. Cunca, el cuello. Aqna waqaykuna panaykuna chayqa nuqanchis kay hinata ruwashanchis umanchispi imakunan kan anchayta nuqanchis yachashanchis kunan p'unchaw. Aquí está. Uma tullu es hueso de la cabeza. Ñosqo es el seso. Ñawi, ojo. Ñawiruru, ¿no? El pubis, ¿no? Claro, chay chaymanta qhichifra. Qhichifra es que ñawipi que na casi anchay sutin qhichifra. Ningre, la oreja. Uya, la cara. Chaymanta uyatullu, el pómulo. Ok, este es el uyatullu. Simi, la boca. Chaymanta ningri wira, ningrinchis ukhunpi karqa wira, anchay sutin cerumen, ¿no es cierto? Chaymantari tonqori, tonqori, kaypi kashan tonqori riki, q'apaqmanta ruwasqa kashan, anchay tonqori kashan riki, ukhuman haykushan. Malq'ati, malq'atipis chayllapitaq kashan riki, chayta mikhuna haykun ukhuman riki. Aqna chaymantari kiro, los dientes, waqsa kiro, hatun kiro, wata kiro, imaymana, ¿no? Ñuqñu kiro. Chaymantari qara, qaranchis que uya qaranchis, maki qaranchis, ¿no es cierto? Chaymanta imata kashan qallu, la lengua. Después jeta, aquí está la jeta, labio inferior. Chaymanta wirpa, labio superior, esto wirpa. Chaymantari waqo, aquí está el waqo. Chaymantari sunkha, mana nuqa sunkha kachu, wakinpaq sunkhan kan ankaypi eso sunkha. Chaymanta mat'i, es la frente acá, ¿no es cierto? Chaymantari qhuña, que sinqanchis ukhumanta lluqsimun qhuña riki, eso qhuña, es la moco, ¿no es cierto? Chaymantari thuqi, la saliva, así, ¿no es cierto? Chaymanta wiqinchisri, waqanchis riki, pipas waqarachiwanchis riki, anchay na wiqi son las lágrimas. Chaymantari q'utu, el bocio, ankaypi kan hatun runakuna kan, es el bocio. Chaymantari imata a ver, uma qara, es no, aquí está, cuero cabelludo. Después ch'uqñi, chay la legaña, la que sale de los ojos ahícito, eso se llama ch'uqñi. Chaymantari yanañawi, ojos negros. Chaymantari qhusiñawi, ojos azules. Después mucho, acá está la nuca. Chaymantari kunka, el cuello, este es el kunka, el cuello. Aqna waqaykuna panaykuna chayqa kunan uncha ruwaranchis natarik umanchispa nankunata umanchispa imakunacha kan anchayta nuqanchis ruwaranchis, ¿no es cierto? Porque chaymanta na kayman lunar faltamansi, lunar. Lunar se llama Ana. Ana se llama el lunar. Chayqa wakinqa rinqayki chay anachaykin sumaqta naywashan sunquyta suwaywashan nispa nin. Chay anachaykita urquruyman, chay anachaykita aparukuyman. Anachallayki nuqamanqa sumaqta munayta sunquytaraq waqrichiwan nispa nin wakinqa riki. Aqna, entonces hemos aprendido las partes de la cabeza, qué cosas, qué compone, qué cosas tenemos en la cabeza, ¿no? Ahí están todas las partes de la cabeza, ¿no es cierto? Así es. Entonces, en otra clase, vamos a hacerlo, por ejemplo, el cuerpo humano, el tórax. ¿Qué cosa hay acá en el tórax, no es cierto? Las extremidades, ¿no? Entonces, ahí vamos a hacerlo, porque ahora, hoy en día, nos hemos ocupado solamente de la cabeza. ¿no? Que tenemos en la cabeza. Entonces, para saberlo, ¿no? Porque hay muchos así, quechólogos, yo les pregunto qué cosas son esto, y man que chacuna, y man que... Entonces no me dan respuesta. Por eso estamos ahí escribiendo en situ, así en la pizarra, ¿no? Para que ustedes puedan aprender, puedan escribir, ¿no? Eso es lo que hemos hecho el día de hoy. Si es que alguna cosita faltara, entonces ustedes sabrán comprender. Les pido disculpas, ¿no? De repente falta algo, alguna parte muy importante de la cabeza, entonces pues no, ya habrá otra oportunidad ya para poder subsanarlo. Muchas gracias.